Tanga el canto de la fina, tañico y fique, chenga, peñi, la man. Le canté, quién sabe dónde están la osamenta de ellos. Y yo todavía, con favor de Dios, le estoy cantando. Cuifique, chenga, tañizo, amo, te callao una, te vetute callao una, querito, a todo aquello del Somoncura, lo que tuvieron los Somoncura, lo que se han ido y lo que estarán. Cheuchema lepo y mi chinga, cheuchema lepo y mi nga. Y chinga, patia, tenga, el canto me que le yunga, peñi. Y muchos de esa parte me conocen un montón. Y todavía están en vida, porque yo el otro día estuve conversando con una señora, y me dijo que esa parte todavía se acordaban de mí. Y había gente que me conocían y me llevan el recuerdo. Somos un curanga, pingue mi caiga. Que pingue mi wa, tañi come que songo, come que en el amo, fechima. Les decía por eso, Cheuchay, que tenía pañí, le decía, viste, porque quién sabe dónde me están escuchando. Que suya nga querido nga suya nga peñi. Ferena nga y chao nga tañi sugamo, tachao tañi sugam, betomo nga o yinga. Tañi po que tañi coifique peñi coifique chenga petu. Tôi ne phin nga tañi piu ke mo. Y che, imita mismo el quiere decir que yo soy la sangre de ellos. Por eso siempre es bueno traducir en castellano, ¿viste? Para que diga que uno no. Para que uno, ¿viste? Que digan que el verdadero mapuche tiene que ser así, ¿viste? Porque el huinca por ahí no lo entienden, ¿viste? Y si el huinca no le aclara, no le traducí en castellano, no te van a entender nunca. Yo tomo de toda clase de yuyo, porque todos los yuyos son curativos. Como sé, yo tomo cola caballo para los riñones, para los piches, para los riñones. Porque te limpia, te saca la arenilla de los riñones. Igual que la ruda para la decompostura, para tranquilizante, para tranquilizar la mente, para dormir tranquilo por ahí. Cuando anda medio loquito uno, ¿viste? Te toma un jarrito de ruda, ya te tranquiliza, ¿viste? Y entonces así mucho yuyo, ¿viste? Igual que la jarilla macho es un remedio y acá no lo utiliza casi nadie. Jarilla macho es, ¿viste? Cuando vos te retienes algo, suponer que tenga una bola física retenida en el estómago. La jarilla macho te lo resuelve todo eso. Carita, camega el chamo. When con panga, fachiwan, carita. Seguía, que me acompaña, como nadie me caiga, carita. Bueno, ahí le canté, viste, quiere decir que chengaito quiere decir que le está haciendo de voltear el caballo a una china, viste. Le está diciendo, si me seguí, vamos a ser compañeros. Querida, le dice. Que con ahí tañi piu que dice, bueno, vamos a juntar el mismo corazón, vamos a hacer un solo corazón, ¿viste? Entonces, ahí te canta después de seguir a Ligi, peo ayu, peo ayu, trau ayu, quiere decir que lo vamos a casar, lo vamos a juntar, ¿viste?
Le FIU quiere decir que te voy a llevar, si no me entrega a tu viejo te voy a robar. Eso es lo que quise cantar, eso es lo que le canté. Yo una vuelta yo con el diablo me he cruzado muchas veces, porque nosotros ya cuando andábamos en la zona sur, ahí en el Salado, en los rinconados Salados, era increíble dormir la noche, porque vos sentías siempre que venía uno de a caballo y no era nadie, y pasaba en el medio de los remanses, ¿eh? Y al rato iba vos, quedaba escuchando ahí y ni los perros lo ladraban. Quedaba escuchando, al rato se sentía un acordeón en la loma. Y si era una Salamanca, viste, ahí donde manejan los diablos, viste. Y ahí cuántos se volvieron locos. Un montón de gente se volvieron locos ahí. Y yo, viste, una vuelta me dijeron, mira, en el sueño, me vinieron, me dijo un viejito, en el sueño. Me dijo, hijo, tu espíritu te lo tienen aguaitado en la Salamanca, te lo tienen encerrado en la Salamanca. Yo le dije, bueno, si vos no recatás tu espíritu, vos te morís. Y yo fui y recaté mi espíritu, por propio medio mío. Y entonces fui, lo recaté, entré en una puerta, pasé por la otra, me dice uno, bueno, había un perro, primero un perro negro, después había un león, después más allá el diablo negro, el diablo marrón, después está el colorado, el diablo, el más bravo, ¿cómo se llama? El marrón ese bravísimo. Entonces fui allá, le dije que sí, que íbamos a pelear. Lo desafié a pelear. Y me dijo que no me iba a pelear. Que no me iba a pelear. Que llevara lo que venía, que lo que andaba buscando, que lo llevara. Y así hasta actualmente estoy vivo, gracias a Dios. Nunca me pasó nada. Pacian tengah, rakisu aman. Tanya ke me que peñi. Y me salvaba, hay veces milagrosamente me salvaba de la sed, porque la sed no la aguantás. Vos sabés que yo he andado en donde no ha habido nada de agua, nada. He andado todo el santo día. Y me he echado de panza a andar mirado el caballo y he tomado la orina del caballo. Por eso que nosotros la dentadura, todavía tengo la dentadura desde que nací. Yo el anteaño pasado recién me saqué 2 muelas. Nunca sentí un dolor de muela en mi vida. Pero la orina de caballo hay que tomarlo, pero la desesperación. ¿Cuántas veces cuando rodaban por ahí corriendo animales, pegamos una rodada,
lo golpeábamos y nosotros el remedio que teníamos, el más sano era mear y tomar el orín de uno, para que la sangre no se coagule adentro, no te quede la sangre machucada, ¿viste? Porque se te desparrama toda la sangre, ¿viste? Falta ya en Nenga tañi kameke kulin mate tolingan kameke yal ninga falta la ya en chenor falta la ya en tañi kameke peñi